Tayo. Siraragsak tayo, kantaan ti Apo. Siraragsak tayo, ngagdayaw ti Apo. Siraragsak tayo, ngagrupag ti Apo. Siraragsak tayo, ngagyaman ti Apo. Siraragsak tayo, magpasamay ni Apo. Siraragsak tayo, mangitanok ti Apo. Siraragsak tayo, mangidiri ni Apo. Siraragsak tayo, ngagyaman ti Apo. Itay ko'y asan na misa. Itay awaten, di bagiken narana. Itultuloy tayo, kaibagaken kwa na. O Diyos sa buhag, yaman kang ka. Siraragsak tayo, kantaan ti Apo. Siraragsak tayo, ngagdayaw ti Apo. Siraragsak tayo, ngagrupag ti Apo. Siraragsak tayo, ngagyaman ti Apo. Siraragsak tayo, mangpasamay ti Apo. Siraragsak tayo, mangitanok ti Apo. Siraragsak tayo, mangidiri ti Apo. Siraragsak tayo, ngagyaman ti Apo. Siraragsak tayo, magyaman ti Diyos Ama, ti Diyos Anak, ti Diyos Espiritu Santo. Amen. Amen. Rugyan tayo dahito panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat, rugyan tayo dahito panagsakripisyo, siyam nga aldaw, panagnobena tayo, panangsagsagana tayo. Ti panakaipasngay, tinangisalakan, napag-asat tayo, na itanok tayo, no man pa'y nanumo ti kinatao tayo, ngam gapo ti inaramid na, ti kinapakumbaba na itanok tayo, akas nagbalin, nga maikameng ti simbaan na, ken anak na. Pagyamanan tayo daytoy, nga aramid na kada tayo. Kang runaan launay, dawaten tayo ti panangibaba at tinasantuan nga ina, tadakkel ti akem na, iti daytoy nga misteryo ti panakaisalakan. Iti agyamyaman, ken agdaydayaw a puso, bigbigan tayo pa nga rod dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo agkonpisarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid kan liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay. Isungag pagpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Mga
Diyos, iti katawan. Gloria iti Diyos, iti katawan. Gloria iti Diyos, iti katawan. Kitito'y natatagyakan ang iti tatawa na imagtiman ang nagnagem na ipunan nagkakahitan mo kakakrupaman na kadaydayan na ka magyaman kang benta kamuti na ingaklan anayang mo Diyos na ilakitan langit Diyos sa maman na kabalinahin at sikap mo Yesu Kristo bubog mong anak Diyos na ako Cordero ni Diyos kailan ang Ama Gloria iti Diyos, iti katawan. Gloria iti Diyos, iti katawan. Sikamangin ka Siksikati kangatuan ititipuyot ti Espiritu Santo ket iti gloria iti Diyos Amamen Gloria iti Diyos iti Gloria iti Diyos, iti katawan. Gloria iti Diyos, iti katawan. Gloria iti Diyos, iti Kumararag tayo.
O Diyos, kinayat mo ati anak mo, mangala iti bagina iti tiyan ni nainggasatan a Birhen Maria, akas impakda artay anghel. Ipaay mo kadi, ada kami amamati, ani Apo Santa Maria, napaypayso nga inati Diyos, kalakaman mi ti panulong, ti panangibabait na, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Sophonias. Saan amalisyan ti Jerusalem ti panakadusa na, day tadakes ken nasukir a syudad amang idadadanes kadagiti tattao na. Saan na nga impangag ti Apo wenno inawat ti panangdisiplina na. Saan ang nagtalek iti Apo wenno imawag iti tulong na. Aramidek asyak tulaeng ti pagdaydayawan dagiti pagilyan, asaan ket di akadagiti sabali a Diyusen ket agtulnog danto amin kanyak. Uray dagiti maiwaras-waras sa tattao nga adda ijay adayo nga Ethiopia, umay danto tapno agidatunda kanyak. Iti dayta tiyempo, da kayo at tattao, saan to na masapul nga agbain kayo iti panagsakripisyo kanyak. Ikatekto dagiti natangsit ken napasindayag, ket saan kayon ton nga agsukir kanyak iti nasantuan at turod ko iti Jerusalem. Addanto ibatik at tattao sadyay, tattao ananumu ken napakumbaba. Agkamang danto nga agpatulong kanyak, dinto agaramid iti dakes dagiti makalasat at tattao ti Israel. Di danto mga lilaw wenno agulbod. Narangay ken natalged danto ket awanton ti kabutengda. Ti sao ti Apo. Iti amin a tiyempo agyamanak iti Apo, jakto agsardeng nga mangidaydayaw ken kuana. Idaydayaw kunto gapu iti inaramid na, amin a maidadadanes dumngeg ken agragsak kuma. Awag dagiti nakapoy ti Apo, ket sungbatan na ida. Kumita ken kuana dagiti maidadadanes ken maragsakan da, pulos asaan danto maamabainan. Umawag dagiti nakapoy iti Apo ket sungbatan na ida, isalakan na ida kadagiti amin apakariribukan da. Umawag dagiti nakapoy iti Apo, ket sungbatan na ida. Dagiti agaramid ti dakes busuren na, ket awanton ti makalagip kadakwada inton matayda. Umawag dagiti nalinteg iti Apo ket ipangag na ida, tulungan na ida iti ida kadagiti amin apakarigatan da. Umawag dagiti nakapoy ti Apo, ket sungbatan na ida. Umasideg ti Apo kadagiti maupay, isalakan na dagiti awanen na pulos tinamnaman na. Subuten to ti Apo dagiti adipen na, dinto maan-ano dagiti agkamang kenkwana. Umawag dagiti nakapoy ti Apo,
Di puso'y tayutan, parang iti malipas sa nasakuan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Tatayuan ng Ama, hintay yung sinatanan, para kay sa ipakita, Kristo Christ'y anak na, inipuso'y tayutan. Kanang iti balikasan na santuan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti apo adda kumakada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Kinuna ni Jesus kadagiti Hudyo, nagbaon kayo kin ni Juan, ket pinaneknekan na ti maipapan iti pudno. Wen ibagak daytoy saan agapo ta masapol ko ti pammaneknek ti tao, no di ket tapno maisalakan kayo. Sumsumged ken agranranyag asilaw ti kayarigan ni Juan, ket iti apagbiit, kinayatyo alinak-am ti lawag na. Ngem adda mang paneknek kanyak anang nangruna ngem ni Juan. Dagiti aramid ko nga impaaramid kanyak ti Ama. Isuda ti mang paneknek ti maipapan kanyak. Dagitoy nga aramid ti mangipakita nga imbaon nak ti Ama. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good evening. Ado tayo tata. Ya mo no gapuday ti misa, no gapuday ta mabuya. Ngala ibagatay latan both nya tapno naurnong tayo nga datay amin tata kana saya at launay. Kada kumun kontak kanyak agbuybuya laeng ijay YouTube channel tayo ka agpapa-advise. Kaya mabalin ti online confession, Father, ay haan nga mabalin, masapol nga face-to-face. Ka agpa-advise apo no anya ti rumbang nga aramida. Jak amam mo. Hajak di kampay nagkitkita. Kaanya ti sitwasyon na. The sacrifice of the mother, nag-abroad piman, tapno mapatanor na mga nasaya at dagiti upat nga anak na, duwa nga lalaki ken duwa nga babae. Kakabayatan ta medyo na unday di jay panawon nga panagyan na di jay dagiti anak duwalaeng ti di jay duwan nag-asawa dan naghandanal tuloy ti panagbasa da daytoy may sa nakagraduar di may sa agbasbasa pay laeng ngam tinakasaksakit nga kunana awanen ti pagawidan na taapa ay dati nabati mo nga lalaki adan sa Bali. Kuno tumawag, kasla di kabayag na nga awan, kasla ison ti akin basol. The father, uri na gadya anak, di kamuno kasla nga nabrinwas, plus, addan kadkadwada iji balayda. Kiti nasakit, ti kanupay nakaharit, dayay kabit. Di mo no taga ano dati, Salcedon sa.
Ay ha, lahaan nga Salcedo, tadi ka ito makabaso. Kati ko na tinasakit, kasla siya ti awan ti right na. With all the balay, lugan, pagbasbasa, tatan kasla awan ti right. Kung uri dagi anak ko, kung nada ka, kasla dapay pamabasol data, pinanawan da kami. Aging gana tatak, patuludan na kanupay la, kung na mahat, adaan nga tatungtungang mo. Adaan nga tatungtungang mo, apay nga palubukan pala, agbasbasa kami di anak ko, Father. I don't know na inya nga sakripisyo. Ngamti kong kunanay, no agawid, diyan mo agsubli di balay da, kati pabasulon mo daga jay kakabsat na taapay gaming nga ented na amin, di jagar ti purpose na mo't piman. Kitaan nyo materialidad ti biyag tayo niya. What an ungrateful heart. Daga jay nagsakripisyo na ented na amin, dagito'y nangitedan na ti ayat, sa bali, awan ti handa nga amo ti agyaman da sakripisyo. Ti kinita da nagkurangan na tinaunday nga panawon, gapo ta awan ison ti nakabasulan dan, aging gana nga adda mo sa bali nga kuan ori ti lalaki ka awanan talaga nga awan ti karbangam idtoy, that was the term, awan ti karbangam idtoy abalay. Nasakit super sakit aday jang magkanya na piman. Kasi ti ko na, agawid ka lata, ti umuna, kita tabagintahang ka nga agsakit, tanuwan sa nga nagsakit ka, nalpas aminan. Sigurado siyempre, ma-depress mo at api, man sinungarod mo ti, agragsak sinungarod mo ti, makaginawa. Ngam realidad, kasla naglaka nga istorya, ngam nakasaksakit ang pasamak. Nakasla naglaka nga istorya, ano hanggang sika nakapasamak, ngam no sika nakapasamakan na, anya mo ti rinam. Kadagijay na pamilya nga ng kasjay mo't piman, ang laki kararagan tayon, tabarbaring no dapay transformation kadakwada pa nagbalbaliw, ngam di puso ka haman lang nga agyaman. Awam man la, sigun kanya na according to her, awam man la ti makabigbig jay sakripisyo na awam man la ti kwan uri jay pagbasbasaan na kasla iso nga nag-aasawa ka mo nasapa because of you, kasla kasjay ti dating daawam man la ti agyaman. Kano daduma ka nadagsen narigat. Nung nakitkitaan tayo, apay nga adda tayo ditoy. Apay nga nya naganan, simbang gabi ko na tayo. Apay nga agnobena tayo. Apay nga ramrambakan tayo. Dahito nga the greatest sacrifice. No, dahito ina nagsakripisyo para ti pamilya. Dahito ramrambakan tayo tatanga season. Urayon tayo ti panakaipas ngay ti Mesias. The greatest sacrifice ever nga napasamak iti history. Amin nga saksakripisyo nga naaramid, nanang tatang nga nagpabasa, dagitay hero nga tigubat kailaban dati pagilian, dagitay mangisalakan kada tayo ti uram kadalayos, agraman bomba, dagitay military nga kakabsat tayo, tapnon nga matay di kakadwada, paaluban dala, greatest sacrifice dahil hanggang ti kadadakkilan nga sakripisyo nga napasamak ti history tayo, iso da ito'y rambakan tayo. Christmas. Imagine anak, Diyos, bumaba. Natanok. Kung natay nga rod nga ulit-ulitin ka, just a click of the finger ko, kaya natin isalakanan ng maan. Bimaba, inkawis na, ti kinatao tayo, narugit nga kinatao, tapno umay na dalusan day taan narugit nga kinatao, iso ti ramrambakan tayo, day ito tinawen. Kada nga sakripisyo na, dahil nga inaramid na, anyamat ti puso tayo nga mang big nga agyaman. No masaksaktan dahil nanang nga binaybay anti pamilya na, no kitaan tayo, balbalyan tayo kuma, ulitin na kuma. Agparang ti anghel, kini Apo Santa Maria. Mary, oy, Mary, kunana, agsikog kanto. How can this be? I do not know, man. Kasano nga maaramid da ito, awam mati, boyfriend ko, awam mati, smith ko. Sa linungan na kanto, no siguro no ulitin tayo, after 2,000 years ago, 2,000 years ago, napasamak daytan, more than 2,000 years ago, napasamak daytan, no ulitin na siguro ko, Madin Marian.
Ambuan ni Maria nga, mapapatay to, mailansan to, maduyok to tibakrang na, mairururuman to, matuptupraan to dahito nga nagsakripisyo. Ngam nanipod idi aging gana nga tata, nukit kitaan tayo, kasla naglagaan, di puso tayo nga agyaman, dahito nga sakripisyong inaramid na. Iso nga naulitan siguro ni Maria, haanan ko na siguro. Taapaya, di say mat dagiti tattao. Awam mat ti panagbalbaliw. Nangruna no iti kuma Pilipinas, ti pakaaramidan na niya. Dagiti mga idadaulo kadakwada, la di tayo mo apaw, nagkakaro da. Uri mo dagiti tattao, kunada kayat na ti panagbalbaliw, may sada mat. Basit lang nga ba nagpag-aapaan da, naabak na lakkontes, wan ada, lutong kakao. Nadamag ko pa'y dayjay. Haang ka. Hindi. Ansamos, usto di damag ko. Nagbabasit nga ba, nag-imbes nga pagraragsakan ka, nag-aapaan da, nagdakkelan nga isyo. Di na kaagyaman ta. Ano ti, dumay dayod ti lugar na di niya kung matipurpos na matap, no? Sumikat mo ti Salcedo, pumintas ko mga, di niya magamin premyo. Di niya tuman premyo no, so next year mayora kay itad mo to aming kanyak, ta siya timang pa premyo to, nagreklamo ko, lanaak. Kapumusa yan. Andi niya nga, nakit kitaan tayo, after more than 2,000 years ago, nagparang ti anghel ken ni Maria. No ulitin na nga tatataan niya nga tamot si gagar ni Maria, idi nga matungpal kumakanya kas insaom. Kas jay pa ilang ta jiti regagay na, after 2,000 years nga inobserbaran na tayo, insalsalakan na tayo ni Apo Santa Maria. Uray lang nga nagparparang tapno mamati tayo ti greatest sacrifice nga inaramid ti anak na. Mamin ano nga nagparang, dagtapay ni Guadalupe pa yun, nagpindas ta pinting na. Taapaya, ti tao makalipatan, makalubong, modernization, materialism, nagado ti kayat ti tao, uray lang nga agparang ni Apo Santa Maria ta, sublyan na tayo, kanuulitan na nga tati agparang kunak ka, di kunana nga matungpal kumakanya kas insam isupay lang ata ragsak na nga kunana inkantana ka to'y puso kay daydayaw na nagrag-o isupay lang ata rag-o na kalpasan ti nasurok nga 2,000 atawan isupay lang ata rag-o na no dublyan na di nga istorya wano nabannugan taapaya tinawon tayo aramrambakan ngem awam mo ti agbalbaliw. Tinawon tayo nga ramrambakan, iso lang nga iso jikin na tangsit. Tinawon tayo aramrambakan, makita ijay aramid. Kanayon tayo nga ramrambakan, kasla awang mati, bunga na. Iso lang nga iso nga, inagom. Di mo labagbagitay ti pampanunutan tayo. Pinnangato, tinangsitan. So, ti kung kunak ka, adamot na ay may nagiyugan. Hangkay man nga agi-exchange gift, talaga nagdakil nga isyo kanyak na nga exchange gift man. Imbes nga agi-exchange gift kayo, kumangala kayo man, dagitay kakabsat tayo nga, di yo pa apan kantaan ti Jimble Bells, iji ka aro ba yung gaputawan maitid na, isuda man ti kantaan tayo, sagutan tayo man, ida. Lauri na kayo mga LGU, tag-exchange gift kayo mga ta. Imbes nga agsisinagot kayo ka, agrekreklamon to daduma ta, nalakla ka ginaalan. Ingkay man lang mga alan, ti pamilya nga may nga, tulungan nyo nga, isuna ti sagutan yun, nga di para ka na tayo. Ngam no hantay pa ila maaramid mo, datay nga makabaila ka, awanan, oray maminsa nga ribo nga umay mo ni Apo Isus nga maiyan naktap no isalakan na tayo, no awam di maagba, the change of heart nga kunanan, no awam mo't pa nagbali ti puso, isuntulat ta nga iso. Nakasulsulit nga ro dati nga Christmas, apaya, nagado activity tayo, exchange gift, nagmayat, adag pa basketball, apaya, hanlang ada kayo oray sa bali nga lugar, ragragsak ko na tayo, ngamno, adda maababak, agbalin nga apa, awam mampay tinaabak nga naka-accept nga naabak, nangruna no taga Salcedo, adala taman rasok, oray mo di ayan mi, kukuha na gamin ta referay,
Pangragragsak, panagdadanggay ng awam man pala dito, ko na nga. Di pusong, dito ngay paramamot iti sa bali. Sublianan tayo istorya ginanang, para iti sa bali, ngam dagi man pinanawan na, aging ganang isoda ng panaw, di inak, awam man laji puso, dang agyam, di say mutlakan niya tayo. Mabalin nga dilawon tayo, DJ agi ina, aga ama, nga nangkas jay DJ inada, ngam no dadduman na sublianan tayo, no ni Apo Jesus, ti pagsasaritaan tayo, ka, baka guilty tayo mat. Baka adamot, kas jay tayo, adamot attitude tayo, nga kas jay no dadduma nga, tila pampanunutan tayo, ka, DJ parakan niya tayo. Anyamot ti parakan niya na. Kalpasan nga, nagado nga bendisyon tayo, nagado nga parabor, nagado nga grasya. Kalpasan nga, nagado nga naawat tayo. Material things, hantay mo mauawanan. Awan pa'y mula tinatay tibisin nga, karo ba tayo? Ada natay tibisin kanya yon? Oh! Natay tibusog, isaw. High blood. Diabetic. Apaya. Nagdakkel tabag mo, nagadusupot mo, mano nga styro di iyawid mo, di kagaagay bladan. Awang pa'y mo natay tibisin. Kaag-provide ni Apo Diyos kanya tayo, bigbigan tayo dayta. O ribasit ti apit ko na tayo, natay danto amin ti kwadagiti karo, da tayo haan. Kagyamyaman ko madji puso. Kasi na po yun, sa awang pa'y malati, ori at dago uyak, kanya tayo, awang pa'y natay ti uyak, siyakto ang atati may umuna, sigurado mga mangitugutak, matayak ti uyak. Nagado kay nga kadwak. Awang pa'y matinako, nagado ko daytapay lang nga banag, agragrag ko madji puso tayo, agyamyaman tayo. Ngam no ditay pa'y lang mabigbig, dayta nga sakripisyo, no ditay pa'y lang mabigbig, dayta nga ayat ti Diyos, kaanon to. Uray maminribo nga maiyanak, no di puso kadimot agbalbaliw ka anong to. It's the same. Isumula ang kanya tayo. So nga, no kuman na imay kanta, nagparintumang kanta, umuna kararag mo ka, agyamang kami Apo. Nakariing katibigatan kanya, ti umuna nga ibagam ka, agyamang kami Apo. Hanga di dya, maala tayo, anya ti itid mo Apo. Imbes ko mga ti, noon nakakita ka kinikabsat mo ka, senyal ti panagyaman ka, anya ti maitulong mo kinikabsat mo, pagyaman mo iti Diyos mo. Hala, tatarugyan tayo. Nagsayaat. Siyam nga aldaw. Amo yun, agnobena ka, no makumpletom dayta. Siyam nga rabiwon na siyam nga aldaw. At indulhensya plenariana dayta. Da tayo nga, tao nga managbasol, into no pumusay tayo. Oray na ikonpesar tayo, napakawan di basol tayo. At danto pa'y mula ang certain period of time nga ikaro tayo today dyan. Kano agsakripisyo tayo nga kanayon, with all humility and with all the love ka itid tayo kini Apo Jesus, makmaksayan DJ ko at iso day tati, bunga na tinubnobe na tayo. Day tati bunga ti saksakripisyo tayo, katatarugyan tayo, ala nasaya at launay. Nagsaya at daragragsak na, nasaya at launay, ragsak la kumaa. Oh! Ragsak la ko maawang ko mangag ko no bigat na Facebook ka da dayamudong nag-import na pa iti agjudge ririn to man ragsakan di ka din abang may itid yung ragsakan diyan pagyamanan ipapati yun aramidan yung nasaya atin aramidan tayo ti agraragsakan kanya ti rumbang nga pagragsakan tayo dadtan na naabak ka, hanga problema dayta, anya ti kadakkalan nga ragsak mo, imay tinangisalakan, intanok na ka, kalanglangan na ka, intanok na ka, insubli na, dignidad nga daking ka, kasayang, ala dati pa nagsaksakripisyo tayo, napnuan kararag, kinapakumbabakin, panagyaman iti Diyos, gapo ti sakripisyo nga inted na kada tayo, nagmayat nga ri naan. So ako na tayo nga, tunggalag ka na makanggag ka ti Christmas ka ti umuna ko mga rinam ko, wow, data man nagragsak. Naku man makanggag ka ta ti Christmas song ka ti umuna nga mapanunot mo ka, the greatest sacrifice na itid, may sakat jay. Haan nga dagiti dadduma. Nakanayon ka di nagsakripisyon na, di ka pa'y laagyaman, di ka pa'y laagragsak. Tumakdar tayo.
Kararaga sa pasap. Kumararag tayo kakabsat, intay data. Ket intay idatag iti Diyos, dagiti kasapulan tayo ti inaldaw, ket babaan ti grasya, ken panangibabait na, maisagana tayo ti puso, ken nakem tayo, iti yaay ni Apo Jesus sa Kristo. Iti tunggal panggep ko na tayo, ama ana ilangitan, denggen na kamkadi. Agpaay ti Santa Ina nga Iglesia, ni Santo Papa Leo, dagiti amin nga obispo ken papadi, sapay tababaen iti pamatulad da, mayalatiw da kuma iti mensahe ti Adbiento kadagiti tattao, ket isuda iti umuna apagan ninawan iti ayat, namnama, ragsak, ken kapya, kumararag tayo iti Apo. Agpaay iti ili tayo a Salcedo, nang nangruna dagiti nadutukan ang mangidaulo iti gobyerno da Mayor Niña Itchon, ken Vice Mayor Louie Heronelia, isu napili amang manihar iti ili, sapay kuma tatarabayen, aywanan ket mayadayu iti anyaman akita ti peggad, ket mabalinan da nga ipaay ti umisu a serbisyo, agpaay kadagiti agkasapulan, maidadadanes, ken maipaspasuli. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti agserserbi iti lokal a gobyerno tayo, sapay kuma tamaadaan da iti ragsak agserbi kadagiti padada a tao, ket aramiden da dagiti trabaho da anapnuan ayat, pasensya ken ragsak, ket masursuro da kuma nga ipateg iti tunggal kliyente nga agkiddaw iti tulong kadagiti bukod da nga opisina. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti biktima iti anyaman nakita iti didigra, inhustisya ken kinaranggas, sapay kuma tababaen iti asi ti Diyos, malasatan ken magunod da kuma, iti kalkalikaguman da, ket agari kuma iti panagkaykay sa ken kapya iti sangalubungan. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti isu amin nga ayaten tayo iti biag, anang ipulangen iti biag da iti namarswa, nang nangruna kadagiti awan makalagip kadakwada, sapay kumata ti Diyos ipaay na iti agnanayon na panaginan na kadakwada, ket masarakan da iti nananay akapya iti sidong na. Kumararag tayo iti Apo. Agulimet tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo dimawat titulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, ama anay langitan, denggan na kamkadi. Ama anay langitan, sinanama kami, ama ikkan tinaan-anay akapapanan, dagito'y tarigagay mi, kasmay-may sa agimong, sapay kumaapo, tadagito'y kalikagom mi, amang tulong kadagiti tignay mi, ken itidalan mi nga agturong ken ka, tarabayan ken paraburan na kami, dawatin mi daytoy gapumet laeng ken Kristo nga apo mi. Watem kanua mo, dagito'y sagot ni tao, nakurangay makita ni di bantay, bye-bye karayan ken taron, pinagkanuban bitaw, may binaton. Ito'y di bunga, di ano
ken kagen mangyem kaske ayan. Waten Tuisa Tao nakurabaya makitang ayat tilinaon da kadagitoy nga ima na inasinubukan mangiyat kadagiti naton anak kanayang isuna metlaeng di makayamatan di karasake ayanan adusan awaten kadua tao nakuramaya makinangin ayat ilinahong kadagito inaima anak ayawatan di kabyarasake ayat anak dusan sudan metlaeng di mangisap na kadagiti amin atao tiwagas ni ayan Watem kadua po dagitoy sago ti tao nakurapaya makitange ayat tinauna. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit may paayo pa kay daydayawan, kan pa kay gloryaan tinagan na, kan kastamet na pagimbagan tayo, kan ti kadagupan tinasantuan na iglesia na. Apo ti Espiritu Santo, pinasanto na unay, ninainggasatan na Birhen Maria, ipaay mo ka di, tapasantuen na met, dagitoy idaton mi iti altar mo, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at dakuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agiyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Pudno unay ang maikarigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin at tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katag nanayon a Diyos. Ket idaydayaw daka ibunan nagdaka ken itantanok daka iti daytoy. Panangrambak mi kinenggasatan a Birhen Maria, agnanayon a Birhen. Taiso babaan ti aramid ti Espiritu Santo sinikog na ti bugbog tong nga anak mo ket idinto ta dinamet na pukaw ti sadya ti kinaberhen na impas ngay na itilubong ti agnanayon asilaw nga iso ni apo mi a Heso Kristo anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo ti Apo Diyos dagiti amin apaswan ilangit ken daganak mo dagiti pakay daydayawan Hosana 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 iti kangatwan Hosana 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 iti kangatwan Madaydayaw ti umat
Sana'y di ka nagwaw. Sana, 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 sana'y di ka Pudnoon ay apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mingaro ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka pinispisi na. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana halaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak ti baro ken agnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol haramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami, ket iti daytoy akalis uminom kami, iparang-arang mi ti ipapatay mo uwapo aking dayti yaay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan, agyaman kamken ka ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kamken ka, dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysan nakamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon na biag. Ket makiranod kamto keneenggasat na Berhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbi ken kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Alay dayaw
Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Kukuwag ti turay, ti panakabalingken dayaw, ti agnanayon, adin tuag. O apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga agapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglasyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbyag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti naragsak agyamyaman a puso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Kapya. Cordero de Dios, amangingkan, kadagiti basbasolti sa kalubungan, mga asika, Cordero de Dios, amangingkan, kadagiti basbasolti sa kalubungan, mga asika, Dem kada kang ikapya, item kad ikapya. Adtoy ni Apo Esos, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, ngam ti may sala, nga sa mapaimbag tontoy kararo. Jesus, may ka, dito'y usok ang naed ka. Ikot ato'y biyag kukin kararo, dapto-dapto maisinakin ka. Iturong ng kadwa
mo, iso pati bagnos ko, kagturong pinabalo. Sinawang mabuto'y panunod ko, pakirden ka dito'y nakempo. Yaging apunay to'y kinakuramay mo, natalet ko ken ka itatun ko. Yaman ka ti amin ko,